Mari ras kita ertoto. Sehken kami bujur man baNdu Tuhan, seh paksa enda kami tetap banci ngikuti Rema GBKP, Renungan 5 Menit GBKP. Tuhan si masu-masu perpulungenNdu kerina si ngaloken renungen enda. I bas gelar Jesus Kristus reh kami ertoto pengendes baNdu. Amin. Kata Dibata si jadi bahan renungenta i bas paksa enda ibuat i bas kitab Heber 1, benaken ayat 1 seh 3, bagenda kata Dibata. Nai enggo megati Dibata ngerana man nini-nininta arah nabi-nabi alu erbage-bage cara, tapi i bas paksa-paksa si arah pudi enda ngerana Ia man banta arah AnakNa. Arah AnakNa e me Dibata njadiken kerina si nasa lit. AnakNa e itetapkenNa jadi si mada kerina si nasa lit. Arah Ia ersinalsal terang kemulian Dibata, janah Ia tuhu-tuhu gambar Dibata. Ia me si natang kerina si nasa lit alu kataNa si erkuasa, kenca ibersihkenNa manusia i bas dosa-dosa nari. Kundul Ia i Surga, arah kemuhen Dibata si mada kuasa si meganjangna. Perpulungen Tuhan, mejuah-juah man banta kerina, i bas renungen 5 menitta i bas paksa enda, si jadi tema man banta, ibuat kami i bas ayat 3, e me kap nina, Ia me si natang kerina si nasa lit. Jesus Anak Dibata e me si natang kerina si nasa lit. Kekelengen Tuhan, kita harus meyakini, janah kita harus sadar bahwa kita kerina enda adalah bagin dari tinempa Dibata. Janah kita manusia ibereken kelebihen, e me kap menurut gambar rupa Dibata. Tapi i bas bahan kitab Heber enda jelas kal ikataken bahwa Jesus e adalah gambar rupa Dibata. Jesus Anak Dibata e adalah tuhu-tuhu gambar Dibata, i bas ayat 3. Kekelengen Tuhan, ertina enda adalah ngatakenca maka Jesus me jadi usihen, Jesus me standar lako banci kita ngerembakken diri ras Dibata. Ya, semaka ikutkenlah Aku, nina Jesus. Ketika kita mengikut Jesus, maka kita semakin ngerembakken diri ras Dibata. Janah kita sadar betul bahwa labo gampang mengikut Jesus e. Janah Jesus enggo ngatakenca 2026 tahun si lewat, "Ise atena si ngikutken Aku, persan kayu persilang, ia itulak doni enda." Tapi ate kami ngatakenca, kekelengen Tuhan, kai nge si man kebiaren man banta? Me si usur-usur nge erdalan, janah Jesus e jadi temanta erdalan. Amin gia berat, amin gia latih mersan kayu persilang e, itulak kita. Tapi kita yakin percaya, kai si man kebiarenken? Sebab jelas kal je ikataken maka Jesus si erkuasa e, Jesus Anak Dibata e, Ia me si natang kegeluhen enda. Adi Ia si natang kegeluhen enda, kerina si nasa lit, e maka tentu kita me anak Dibata e, kita me keluarga Dibata e, senina Jesus e. Alu bage nina pe, adi ietehndu, iangkandu, kai si ngena ate Dibata si dalankenndu, kam lanai juak-juak, tapi kam seninangku. Ertina ngatakenca maka, kai kebiarenta adi seninata me si natang kerina si nasa lit i bas kegeluhen enda? Marilah erpengendes kita man Tuhan e, endesken kegeluhenta secara totalitas man Jesus e. Selamat mengendesken diri, ras kita ertoto. Bujur Bapa, Kam si masu-masu kata enda, pasu-pasu kegeluhen kami. I bas Jesus Kristus reh kami ertoto pengendes baNdu. Amin.